Scéal an de chuamach le fóghluim criothnuighe le faitchíos. Bhí fearr fadóán agus is fadó bhí. Bhí beirt wachaige. Bhí an mach behinne acha deas lábhach tuiscinach críanna, agus tháinig leis gach ní dhéana. Ach bhí an darmach dál gach gná, agus bhí sé díchéili, agus níochtach sé rud be a thuiscint nó dhéana. Nuair a chonig na daoine siad sin na cóirsanna, agus go mbeadh sé na ólacht tromar a athir, dúirdar go bhuíocha athir deilias mór mhaith. Mar seo, nuair a bhí ní be le déanamh timpeall na háite, is sé amach behinne a hiite chur chun cín. Dá níorthacha athir amach behinne dul I deachtareacht, dá meach sé tamall in san oíche agus dá meach an bealach uaighnach, mar bhí sé amach ón I deachsan, agus bhí an bóthar gimach le taobh reilige, de bhíoh agla mhór amach seo gcónaí a bheith mos san oíche. An sin déireadh sé le na athir, bí an faitchíos orm dul a bhealaí sin. Trónónaí Gaeilge ag cos na tine, nuair a bhíoh scéalta uafásacha, sé sin faoi thaobh sí agus faoi na daoine maithe, agus stáithe den chinál seo gán inseocht. nó go nirdís daoine a bhíoh a géisteacht le chéile, táim sé creatha le faitchíos. Fearr na cainte seo do thíoch an darmach in sa gúine géisteacht le gach ní dá raibh siad rá. Agus níor tháinig leis tuiscint céim fá a ndearch siad go rábhadar san crith le faitchíos. Táid sin na gcónaí rá tá sé chur creatha ortha. Is ionntach a rud é, ach ní éadam a thuiscint cín fá threathadís. An sin de tharla sé lá áirithe go dánig an tathir isteach agus de labhair sé leis an mach seo, agus dúirt sé leis a gluoch einem. Éis lom thosa in sa gúine. Táir sig fás sús mór láidir preabach. Agus is mihéid go bhfuil méotha chun rudaí ina dhéana go duilthe a bheithe leis. Nach bhecinn tú aus agus crús do ghráthair, agus an taire a bheirinn sé de gach rud timpeall na háite, agus an imní bhíos faoi gach ní dámíonn le déanamh. Ach leatsa tá an searabhlas agus an bhrach cailte. Dreagar an tógánach. Athir a dúirt sé. Bhhailm rudaí na ólam, agus dá bhóla meoin rud be do báilm fóghluim le creatha, ó nach de geméan rud ina thimpeall fós. De chólan mach behinne an freagra de thug an mach eile a athir. Imi sin rinne sé Gaeilge agus dúirt sé leis féin. Cén tamad an mo ghráthair. Níocht muid éon cheo a dhéanamh de chuoiche, ach caithemuid chur sús le teildé. Do ligan tathe rosna agus dreagar sé. Dearar se gur mailead fóghluim le crinú, ach tá aglam orm go bhfuil móid tú le creatha lu go leor, ach ní héilí tú do bheithe leis chuoiche. Tamil gear na dhír sin, tháinig cléireach an teampall chun tíacha cuairt. Agus in sa ggórá bhíetre rinne an tathair míniú gó den tribloid. Agus go háide an méid búrtha de bhí sé áil ón mhac díchéile seo. Tuile eile nach raibhsa go éoní a dhéanamh nó rudéir a bith ólam. Céir do bheasar a dúirt an tathair. Nuair dí phríoste cad an chairt bhhaile ólam. Cén freagra fuairme, dúirt sé go bhhaile leis fóghluim le creatha. Man bhuileach a ní sin mhaith, dúirt an cléirech, chur liomsa agus móinid san chairt sin dó. Bhí an tathair sásta, dúirt sé leis féin, ní féidirnach deochach sé raibh idir é féin agus an cléirech.
Bhí go maith. Thug an cléireach leis sa bhaile, agus an obair bhí ag le déanana ná cloig a bhóla. Dhá lá nó trí a ríthe an tríú lé, do bhuascail an cléireach é rúir an bheaníthe agus dúirt sé leis. Éirí, téamachchan sa teampall agus is éigean dait dul sús sa dúr na haglaise agus na cloig a bhóla. Dúirt an cléireach leis féin. Cred mis bhic gur gear go bhóla móid thug sethe a dhéanana in san náit a bhfuil ar a dul. Do lean an cléireach isteach sa teampall gan is é, agus do chuair sé ribhe, agus de heas sé na staire le taobh fhuinneoige. Nuair a jumpa an fearóg seo timpeall a se glog a bhaint, de chonig sé tart rinne, gléasta, geall in na heasa in aine fhuinneoige. Diafra sé go teann. Cé an sin? Ach ní bhuair sé éon reagra agus níor choirí an tart. Nuair a chonig sé nach bhuair sé an reagra, dúirt sé leis. Bí gimochttas sin go tapa nó chuirid sa as go sciupaíthú. Níl grathir betheagat an seo san naoithe. Ach dan an cléireach mar bhí sé gan cor a chuirde, anas go gréiteach an tóglach gur taobh sé bhí an. Do ghlú an tóglach amach go háir an daróis agus dúirt sé ríis. Céir do tá tú dionnan sa, laur mas ar cneasta thu. Muna laur óthaich tú, caithim é síos na staire thu. Dúirt an cléireach leis féin. Níl a rún cho holc agus atá a ligean amach. Níor chuir sé chuirde, ach de heas mar bheith fearr gearrthas cloch. Dúirt an tóglach leis féin. Béir mé an tres ógra ró, agus mun an laci sé sin féchi me sé bealach eile leis. Níor choirí an taobhse mar híl sesin gur béis sin a bhí an. An sin de thug sé iirecht faoi agus do rug sé agus do chas sé síos is daire é. Bín 10 daire chluiche de hit sé, agus dan sé an sin an luí sa gúine. An sin do bhfuil an tógánach na cloig gan saoim bitheige in sa gníomh rinne sé. Chuir sé glasar I teampall agus do chuair sé a bhaile. Chuair sé a leaba, agus an sin is gear na dhé sin go neachar sé ina thuin. Dan ben an chléirí na saí a bhhaid snaich ag fannach den fearr techt a bhaile. Ach ní rah sé techt, agus de ghlach imní nuair na chhuacha sé techt. De chuair sí chun siomra a rah an tógánach na choláin, agus de ghlí sér, agus diafra sí dhé, an ruise go chorá an fearr, gur me sé amachhaithe in sa túró sa cóis. Ní léon is agamsa dúirt san fearóg, chomhail se, ach bhí duine éigean in sa túr agus fallach gealais, ina heasa in aine fhuinneoige. De cheiste mé a ní bhuair is freagra, an sin do híl mé gur gadaí a bhí an, do rug mé agus do chaith mé síos na staire. Tí amach agus féchan atá an, agus mátá sé an, bheadh féile orm faoin na dhéanana. Níor leis an mraí a Béaloideas síist amach, agus fuair sé an sin éon san áit ar dúirt an tóglach leiche chas sé. Ina luí sa gúine béin mhór, agus cuine agus cneada agus a chosbrist. Dumpar sí a fearr bhaile agus ba chráit an Scéal dó é. Nuair dag sí ar leaba diimi sí agus gol go háard go dtí teach ahar an nógánaí. Dúirt sí leis. Thug do bhac sa mí mór tresnarm agus mo bhuirín. Do rug sé ma hús a dúr teampall agus de chas sé síos na staire
agus de bhriseachas. Mar sin, tógleat as sa teachhain é, ní fiú dadaí é. Do ghlach get mór an tathir a chluinstin dó. Dúir is sé go bheiceach sin cléirech agus bhí búir mór eiscintin sa guma agus inil a bhíir. Thug sé díal mór amach faoi an rud a rinne sé. Ach bethúrach an sása don cléirech agus dá bhuirín sciile an éair amach. Cén cineál náide sé seo a dúirt an tathir, a chur i deall cathabhairt a dhéanana a gcóirsan ich nesta, measúil a bhí aganne. A éair, a dúirt amach, Irisleabhar. Tá mis sé sir níorbe a chur is tú mo lé. Dain sé an sin feann na híche mar a bheith duine ag rá droch smoine dul tríd an insin. Ní raibh agam cé héad a bhí an. Ní arna mé le droch rún bithé, thug mé fógra ró trí thuide agus níor ghlac sé é. Díras labhairt san uimeacht. Ní anach sé ceachtar acu. Ach, a dúirt an tathir leis, bhearthar se an mí orm, I mí as mábharc, ní máillim thua eiscint níos mó. Déanad sinna éair, a dúirt an mach. Fan gan éirí an lá, agus an sin imód go sásta agus fóghluim le creathe, agus an sin ba caird agam a hilhid mo bheithe leis. Fóghluim cibéir bí rud a ógras tú, a dúirt an tathir, is cumailim cadé. Seo cúig rana déag airge duit. Ime fáin an dain. Agus ná hiniste éineach céthú féin, cad as sa dáine có nó céhéad a éir, ór de bheith náid a bhórarm. Déanad sa a éair mar I deirtú, a dúirt an tógánach. Man bhfuil tú a géirí nithe beheile ach sin féadí mé sin a dhéanana go ré. Ba an scéal seo leanúint ball.